Di kesempatan kali ini, kita akan mereview mechanical keyboard dari Vortex, yaitu Vortex Race 3. Langsung aja kita unboxing. Apa aja yang kita dapat? Yaitu unit keyboardnya, keycaps. Ini keycaps untuk Windows dan keycaps yang lain. Kemudian ada kabel panjangnya 1,5 meter, gold plated. Kemudian keyboardnya sudah terpasang command dan option ALT untuk Mac. Di sini juga udah dipasang risernya. Keyboard Vortex Race 3 memiliki layout 75% dengan switch Cherry MX Red. Housingnya aluminium, CNC mesin, beratnya 772 gram. Kabel yang kita peroleh ujungnya micro USB. Keycaps sudah dilengkapi dengan Mac layout dan Windows layout, namun tidak dilengkapi dengan keycaps untuk control strip di bagian sini. Ini keycap untuk Windows-nya, kemudian terpasang untuk Mac. Jadi ini keyboardnya bisa dipakai baik untuk Windows, Mac, ataupun bahkan untuk Linux. Masuk ke tahapan testing, kita menggunakan Mac layout. Kita cocokkan dengan default layout untuk keyboard Mac. Kita align di sini. Di sini ada F12 atau untuk volume up. Kita cek volume up. Ini untuk volume down F11. Kemudian F10 untuk mute. Lalu di sebelahnya F9 untuk media button untuk music. Kemudian ada F8 untuk play music atau pause. F7 untuk previews. F6, F5 tidak ada fungsinya di sini. Kemudian F4 ini untuk launchpad. Ini nggak bisa ya. F3 untuk mission control, nggak bisa. F2 untuk brightness, bisa ya. F1 untuk brightness, untuk menurunkan. Kemudian command tab untuk multitasking. Kita cek layout yang di bagian bawah. Kalau ini strukturnya command, option, control. Di sini juga sama, command, option, control. Di sebelah kanan command, option, namun di sini hanya ada command. Soalnya di sini ada fungsi Fn dan control di sini. Kemudian arrow key-nya terletak di sini, sebelah kanan pojok. Namun di sini ada extra, home, back up, back down, dan end. Kemudian untuk delete-nya
Lokasinya kalau di Mac, default Mac, di sini delete plus sebagai backspace juga. Namun kalau di sini ada backspace sendiri dan delete sendiri. Nanti kita cek fungsinya apakah bisa digunakan 2-in-1 atau ini memang terpisah. Kita cek fungsi dari tombol delete-nya. Tombol backspace-nya. Jadi ini bisa dipakai terpisah. Kita cek tombol yang lain, backup, backdown, backup. Kita cek untuk suaranya. Finally, kita masuk ke kesimpulan, layakkah keyboard ini dibeli di tahun 2020? Jika teman-teman tidak mempermasalahkan penandaan di keycaps yang tidak sesuai, di row yang ini, yang harusnya brightness, tapi masih F2, dan jika dilihat di bawah keycapsnya, itu sebenarnya volume, serta koneksinya masih micro USB. Saya rasa ini layak untuk dibeli, terutama untuk pengguna Mac, karena keyboard mechanical untuk pengguna Mac itu sangat jarang. Yang paling baru itu ada Keychron seperti ini keyboardnya, tapi dia tidak full metal housingnya. Di sini ada sambungannya, gedein dulu ya gambarnya. Nah, di sini ada sambungannya. Jadi kalau Keychron dia ada sambungannya di sini, sedangkan Vortex dia CNC mesin 100% aluminium, jadi lebih solid. Kalau dari build quality dengan harga yang sama lebih unggul Vortex. Namun jika dia diupdate saja dengan USB Type-C ataupun function keycaps yang di sini bisa sesuai untuk layoutnya, yaitu layout Max, tentunya ini menjadi keyboard yang paling worth it dibeli untuk pengguna Mac yang ingin mechanical keyboard. Itu saja. Jika ada pertanyaan terkait keyboard ini ataupun pertanyaan lain yang teman-teman ingin tanyakan, silahkan tulis di kolom komentar. Sekian, semoga bermanfaat.